مرحبا بالجميع في هذه الحلقة الجديدة تحت مسمى le pluriel des noms أي جمع الأسماء. رأينا سابقا أن الاسم ممكن أن يكون مذكرا أو مؤنث masculin ou féminin، ممكن أن يكون مفردا singulier ou pluriel. سنرى كيف سنحصل على جمع الأسماء. Les règles de formation du pluriel des noms أي قواعد تكوين جمع الأسماء. سنلاحظ règle générale قاعدة عامة. On forme le pluriel de la majorité des noms أغلبية ديال الأسماء les noms communs en ajoutant s à leur singulier. بمعنى on a le nom تكون عندنا الاسم تنزيد s تولي pluriel. Exemple, une copie, des copies, un chemin, des chemins, un outil, des outils. ملحوظة les noms terminés par S, X et Z conservent cette terminaison. بمعنى إذا كان الاسم المفرد كينتهي ب S ولا X ولا Z ما تنزيدولو حتى حاجة تيبقى un variable. غنشوفو des exemples un excès, des excès, une voix, des voix, un nez, des nez. نأتي الآن إلى les exceptions أي الحالات الخاصة n'obéissent pas à la règle générale. Les cas suivants: une catégorie de noms dont le pluriel est en X et le singulier en. بمعنى لدينا بعض الحالات في le pluriel dans le pluriel on met X عوض is. غنشوفو نوايو هاد لي ريغل ولا لا ريغل كتطبق على لي مو كي se terminent par AU, EAU et EU. غنعطيو des exemples noyau, bateau, cheveux. à l'exception de هادو عندهم حالات خاصة. oui, landau, sarou, bleu et pneu. هادو أسماء الجمع ضفنا اس عوض اكس لو pluriel. كاينة حالة أخرى les noms qui se terminent par al. الأسماء اللي كينتهيو بال في لا ترانسفورماسيون التحويل ديالهم لو pluriel تنزيدو تيولي تنعوضو al par AUX. غنشوفو des exemples cheval, chevaux. لكن هاد القاعدة هادي عندها les exceptions ديالها. par exemple aval, bal, cal, carnaval, chacal, festival, cérémonial, narval واللائحة. وهذه اللائحة هنا ما تنديروش AUX mais par exemple on a festival كنزيدو S, récital et ainsi de suite. une petite remarque واحد الملاحظة صغيرة على هذه اللائحة الأخيرة. banal et idéal font banal avec S ou banon
édial ou édio. Ils suivent le pluriel de leur qualité d'adjectif. Les noms qui se terminent par AIL ont AUX dans le pluriel. Par exemple, bail, des baux, travail, des travaux. Les noms qui ont OU, par exemple, bijoux, caillou, chou, genou, hibou, joujou, époux, on met X.